Nyuma ya miario ya mamwe ma akari ma Kaboitu ntuku ya igoro, makioronta makuma Athiru gaiti mauntuni makonie uthukangia uria wonekanire buci kwa mubiashara Moses Richoro, riu antu ma Athiru gaiti maumiritie kwigiria matino bo akari mama, mariuga ni maragirirwe kana maumbite kwithirwa makiagirwa nthoni nontu bwa miario ino, na maethirwa makiorontwa makiugaga riu akari mau mabatirie kwithirwa makimaromba urekeri nontu ni matwire wega na akari mama Kaboitu, na marienda riu methirwe makirekerwa kana makithirwa makirombwa urekeri nontu bwa migambo ino iria irethirwe ikiarua, na nkinyagia mandikithie riboti na DCI kethirwa kuri na ukuji wa bata mari nau. Dennis Mugendi na riboti ino. Eke kweria ucwa sympathy kiri mutongeria Kawira. Nontu Lichoro itukumea wengwa iwe oithire nyumba ciake wengwa, kwa hivyo nareke kurongwera Kili na muri MCA. Itukumea ati wengwa oithire nyumba ciake, kenda areta Kawira areta okolea a Kaboitu, kenda eria kwonderwa kiao achangirwa. Kwa hivyo ka tukwenda umwakisha uti okolea atwetigiria a Kaboitu, achangirwa a Kaboitu. Na atue justice iria tukwenda turi nau, ya Sniper. Nareke kuuga, ii antu batinda nkiri, anti antu baria baejete abo antu bathatu, baijigene mariitwa ja bombo bakumentionia aa, umwe etawa Muthoni 18, Fangras Muguna, na Michubu Karewa. Ibo antu ba mbere ejete abo, bakwija kumake, bakwija kubwithia ndwaa, egwita kwithia kwai, kwawe. Kwa ringana na kiwango gia baindiite, agura bathania. Irio betire baija na antu baraithia atia? Baraithia kwawe. Miario iji ya bamwe ba akari ba Kaboitu Igembe Central, kwanda magi akari ba Athiru Gaiti Igembe South, bakiuga ibo bari i Moses Richoro we wengwa baithi into biawe birio manyomba ja ngoroba, ngari, manduka, gutemanga miraa na bingi bibingi bia mamilioni ja mbeca. I miario ithuritie akari ba Athiru Gaiti, miario bakuga ni ya kureta rumena na mbathu gatigati kao, na batwirie thiri ta aturi. Mantu jaria jaturiaritie turi akari ba Athiru, ni kwigua mantu jakiarua mindiene ni antu ba Kaboitu bakiucica, bakikaira andu between Athiru na Kaboitu, ilali Athiru na Kaboitu ni antu bamwe, na bakareta differences inyingi, na mantu jaa bakwariria mantu already yekwa police na yakinya koti. Na i kinyume kwithirwa ukiarira cia mantu jakinyite koti, nontu kuu ni kuinterfere na usaindi. Kwou mutanu uu witwa Mukaria, twaromba gukiumbikana aripoti woru ari kwa DCI etelese bira akuuga arege kuuga mindiene, nontu baria babwithirie makosa ja Kaboitu ni bawatirwe na bathitangwa na mantu jendene koti. Kwou na nkira antu ba Kaboitu baria innocent ja baatu, uti muntu wa Athiru wina ndwa na muntu o Kaboitu, na biria bakwenda utanici mariitwa ja nthaka cietu bakiuga fulani na fulani, Misubu na Muthomi na Fanki nibo baari ni ntwacora, uti muntu umba kuria mbeca eta kwithia mucioke. Kuu ka bakuthukia usaindi woru ari gukiumbikana babati kwithira bawati. Mbitawa Kenneth Muthomi, uria umwe uratajirwe ki antu baria batajirwe bathatu, ni antu baria bararacika Kaboitu ero, baria Mukaria aratajire, arauga, ibatu twatite kugwatia ntwacoro ndwa, batu tutiatite kugwatia ntwacoro ndwa, twetite, twitite umurira miraa. Na uti no bandikite kana bandika barua, kana batumiria bakiuga antu acoro atibati kuurirwa miraa. Twita twikurira antu acoro, twitite kulaithagirira antu acoro, tumite kulaitha. Riria twethire antu batweterere na icio na maiga, yao ni bambikitie maiga jaitia 500. Ngai ontetherie, ndironoka ki antu bau. Twina muthaka ungi witagwa Fanki, kethagwa kwonania miraa na ukari wa. Irio Fanki autia bikibiki au, baithia bikibiki yetu. Ndi antu baraa, nontu bena ndwa. Bagia kwona inathi baithire bikibiki yetu ya turiti mono. Tutiriti mono. Na bagia kwona ya tumami mono. Inathi baithire bikibiki bakona ya tukiri. Inteto bakuite batiritwe gukirirwa, tontu antu bau bamwe kuri jo bakumenya, na itagari rigwite rijukitwe na mpwi mono, bakareta uthu gatigati ga akari ba Kaboitu na ba Athiru Gaiti, na gukimenyekanaga batwire kuritaniria biashara irio nene ya miraa, aria Athiru Gaiti niyo thoko nene. Batu antu ba Athiru, tu innocent kana antu ba Igembe South, utio tusikana na mantu a Central, baba wita bakiuga mantu jau, kana kuroma ki media wataja muntu, na utamwona, itukuromba beete baandikithie statement, kana ba record statement, kenda tumenya kana kinya uu omba kwona haki yake. Ungi nawe ndaigua uraturiaririe sana, ni kijana ingi iromba kura, nindi tukauria ikeja kwithira mutia, ikeja kwithira igwe muntu akaromba kura, muntu o type iu, i vizuri kinya aria twamumenye, indi nontu tukwona i mchochezi. Ni antu bara batiendaa kwona antu bena wiano, ni antu bara bendaa kwona community ikirwa. Indi ikeja kwithira nawe itaara mairi 2, Kaboito ti kuraya, akaria nteto iu. Aithuania ni atia antu ba Athiru bakwigua? Muntu ungi nkienda kwariria, Mheshimiwa Dan Kili, ndwee ikuo. Antu ba Kaboito ndwee baikie Igembe South. Na abaonye sana, igiakwa ya Igembe South na Igembe Central. Dennis Mugendi, Weru TV, Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.